Helo a chroeso i bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ble bynnag ych chi'n gwrando arno ni heddi, croeso cynnes iawn i chi a diolch yn fawr iawn i chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi i wrando arno? Cariwch mlaen i wrando a fe gawn ni glywed yn fuan. Fy enw i di Elen Jones, a dwi'n aelod y Glwb Ffermwyr Ifanc Rhos y Bol ar Ynys Môn. Heddiw yma yn fy mhodlediad, dwi'n mynd i drafod iechyd meddwl, yn ogystal â iechyd meddwl yn ystod y coronavirus, a hefyd sut dwi'n ymdopi gyda problemau iechyd meddwl ac iselder. Felly, cyn hynny, dwi'n mynd i drafod fy mhrofiadau i gyda ffermwyr ifanc. Felly dwi'n aelod o'r clwb ers rhyw 5 mlynedd ac wedi mwynhau bob cyfle dwi wedi cael fel aelod o'r clwb. Dwi'n ddiolchgar o bob dim dwi wedi wneud a'r sgiliau i gyd dwi wedi ddatblygu. Felly o canu ar lwyfan i siarad cyhoeddus, i farnu ŵyn, teg y fôr, i wneud drama, mae'r pethau dwi wedi wneud fel aelod yn ddiddiwedd a mae'r sgiliau dwi wedi ddatblygu yn anhygoel. Dwi wedi trio pethau newydd, pethau sy'n i rioed di meddwl sy'n ni'n neud o blaen. Wedi cael cyfle i fagu hyder, i ddatblygu fel unigolyn, yn enwedig fel person ifanc. Mae'r posibilrwydd o wneud gymaint o bethau yn anhygoel. A dwi'n mor ddiolchgar a dwi'n edrych ymlaen i'r cyfleoedd newydd sydd i ddod ar ôl y cyfnod coronavirus yma. Felly, symud mlaen. I ddechrau ddoe, dwi'n mynd i siarad am fy ngwaith blogio. Wedyn dwi'n siarad am fy ngwaith vlogio. Ac yna dwi'n mynd i siarad am tipiau gwahanol, pethau dwi yn wneud i helpu fi iechyd meddwl. Nes i benderfynu blogio tua 2 blynedd bellach. Felly dwi wedi cael problemau iechyd meddwl wedi bod yn dioddar rili ers 3 blynedd. A roedd hynny wedi cychwyn pen o'n i'n 16 oed. Rwan dwi'n 19 ac yn gweithio fel prentys gwaith ieuenctid gyfer Urdd Ynys Môn. Ond ar y pryd, ro'n i yn myfyrwraig tygau, felly o'n i'n astudio tygau yn yr ysgol blwyddyn 11 ac oedd bob dim jyst yn rhyfedd ac oedd bob dim sydd ffysi o gwmpas fi ac o'n i ddim yn gwybod be oedd yn mynd ymlaen. Ar ôl cadw'r problemau fi fy hun, o'n i'n teimlo'n unig, teimlo'n isel, teimlo'n anobaith llwyr. Nes i benderfynu ar ôl misoedd i ddweud wrth rhywun, felly nes i ddeud wrth fy nghariad, ac oedd o'n anhygoel gyda fi, ac oedd o just helpu fi gymaint, a nath o bwysio fi i fynd at meddyg teulu. Ac o fyna wedyn nath pethau gwella i fi rili. O'n i'n ysgol wedyn, nes i cymorth yn yr ysgol, ges i cyfle i gael cwnselydd yn yr ysgol, ac oedd o'n adeg anodd i mi, ond oedd o'n adag o ddod i nabod fy hun fel unigolyn. A ers y profiad yna, dwi'n gallu gweld pethau efo pen yn hollol ben agored a dwi'n deall y sefyllfaoedd fwy a dwi'n fatha bod fi wedi gorfod tyfu fyny a wedi bod yn fwy aeddfed. Felly, oedd y profiad yn hollol newydd i fi, ond nes i gallu dysgu fy hun a dysgu sut sy'n ymdopi efo fy hun. Ond oedd y profiad o wella, a'r cyfnod o wella yn gyfnod hir, ond nes i ddod drwyddo yn y diwedd. Felly, o'r cyfnod yna, nes i benderfynu rhyw flwyddyn wedyn, ar ôl gweld post meddwl.org ar Facebook, bod nhw'n chwilio amdan bobl i gyfrannu mewn blogs. Ac gan fy mod i wedi, o'n i yn astudio Cymraeg ar y pryd, ac o'n i'n mwynhau sgwennu. Actually, just mynd, pam lai. Felly dyna nes i, a nes i mynd ati un noson i ddechrau ysgrifennu syniadau. Nes i'n cychwyn sgwennu ar y pryd. Nes i just rhoi geirfa, syniadau, a just sgwennu fo ar bapur. A wedyn, mi nath o gymryd rhyw 3 mis i sgwennu blog gynta, ond roedd yr eiliad gynta nes i sgwennu pethau ar bapur wedi gwneud gwahaniaeth, ac oedd y sgwennu yn just dod yn haws ac yn haws i fi. A wedyn, dyna lle nes i fynd ymlaen i blogio fwy ar ôl gweld yr ymateb ges i gan pobl o'n i'n nabod, ffrindiau, teulu, ac yna pobl o'n i rioed cyfarfod y blaen wedi gyrru negeseuon i fi, a dwi wedi creu ffrindiau newydd o'r profiad yna, felly dyna nes i, a mynd ati neu fwy. A
wow, mae'r ymateb dwi wedi cael yn anhygoel. A dyna pam dwi'n meddwl bod gymaint o bobl yn gallu neud hynny, a dwi'n mor falch bod fi wedi neud hynny. A dwi'n mynd ati. Ond rwan, gan bod fi'n blocio gymaint, dwi wedi gallu creu gwefan ar gyfer platform i bostio fy blogs i gyd arno fo. Felly, os da chi'n mynd ar y link, dwi wedi rhoi y link ar fy cyfrif Instagram, Elen Jones, ond efo X yn lle O ar y Jones. A dyna lle dwi'n rhoi y link, a wedyn chi'n gallu gweld fy blog, bob dim dwi'n neud wrth blogio. Yn ogystal hynny, newydd creu yn ystod y cyfnod yma, o'n i'n teimlo bod yna angen rhywbeth positif allan o'r cyfnod, gan bod gymaint o bethau positif ar y cyfryngau cymdeithasol, gan i'n teimlo, mae gen i fi le i roi rhywbeth i bobl, rhywbeth positif. Felly nes i benderfynu creu cyfrif Instagram ar gyfer iechyd meddwl. Felly enw'r cyfrif ydy iechyd_meddwl_ Elen Jones, ond efo X yn lle yr O, fatha Instagram fi. Dwi jyst yn postio gymaint o bethau, a dwi'n gallu pethau positif, dyfyniadau, fy blogs, a os ydych chi ffansi mynd ati i chreu'r un neges i fi, croeso chi wneud. Ymateb dwi'n gael jyst yn anhygoel, a dyna pam dwi'n penderfynu gwneud o mwyn helpu fy hun i gadw'n positif, ond yn ogystal hynny i helpu eraill. Dim ots pa mor bell mae neges i'n mynd, o leia bod o'n helpu un person, dwi'n hapus. A dyna i di si efo blog gyntaf fi, os mae'n helpu un person, byddai'n hapus efo beth dwi wedi wneud. Felly, dwi jyst yn hoffi helpu eraill. Go hynny, dwi wedi cael cyfleoedd i vlogio, gan bod fi yn mwynhau siarad yn gyhoeddus a siarad. Nes i benderfynu cychwyn y vlogio ychydig yn ôl, a nes i wneud fideo. Dwi yn neud fideos bach ar gyfer, dwi wedi gwneud ar gyfer Hans, dwi wedi gwneud ar gyfer Lush, so Lush Cymru, mae hwnna yn wefan Instagram a Facebook, lle mae gymaint o bobl yn cyfrannu be bynnag bod nhw'n gallu, mae bobl yn canu, mae bobl yn vlogio, siarad am ffermio, siarad am iechyd meddwl, a mae'r cyfrif yna'n anhygoel ar gyfer just cynnwys Cymraeg, a felly nes i greu vlog i hwnna dipyn nôl yn ystod y cyfnod, lle ni rhannu tips ar gyfer iechyd meddwl. A go hynny wedyn, dwi wedi gwneud llawer o bethau gwahanol ar fy cyfrif Instagram i, yn ogystal gyda gwneud gwaith lives a falle efo meddwl. A dwi'n mwynhau gwneud y pethau yma gymaint i helpu fy hun a hefyd i helpu eraill. Felly, symud ymlaen i rhannu tipiau, fy tips i ar iechyd meddwl. Dwi wedi casglu bach o tips be dwi'n neud yn bersonol. Yn enwedig yn ystod y cyfnod yma, dwi'n credu bod hi'n bwysig dim ots pwy ydych chi i gadw'ch iechyd meddwl yn ia. Felly, pethau syml, pethau ofnadwy a syml, jyst i gofio i wneud yn eich meddwl chi. Felly, tip rhif un gen fi ydy gwneud rhestra. Dwi yn lyfio'r rhestra. Gan bod fi dal yn gweithio adre ar hyn o bryd, dwi'n gorfod gwneud rhestra o be dwi'n neud yn gwaith, be dwi eisiau neud fy hun, i fatha helpu fy hun, a bob dim, syniadau, bob dim. Felly, os dwi'n meddwl am blogio, dwi'n mynd ati i gwneud rhestra o bethau gwahanol i vlogio a blogio amdan. Felly, mae hwnna'n tip rhif 1. Tip rhif 2, yn bwysig dwi'n meddwl, ydy ymarfer corff. Dim ots be ydych chi'n neud, o leia bod chi'n neud rhyw hanner awr y dydd, so hynna'n gerdded rhywbeth. Ymarfer corff yn bwysig. A dwi'n gwybod bod ffermwyr yn gymaint o gyfleoedd i wneud ymarfer corff, gan bod chi allan yn ffarmio drwy dydd, yn hel defaid, yn hel gwartheg. Felly, dwi'n meddwl bod ymarfer corff yn bwysig a mynd allan i'r awyr iach. Tip rhif 3 ydy siarad. Dwi'n credu wedi'n bwysig iawn i siarad. Yn enwedig ymysg dynion fel petai, mae merchaid mae'n mwy ymwybodol bod merchaid yn siarad yn agorad am eu teimladau fwy na'n dynion. A dyna pam dwi'n credu'n gryf bod hi'n bwysig siarad. Dim ots am be, os ydych chi jyst yn teimlo bod chi'n cael diwrnod rybys, pa mae'r wirion i'ch meddyliau chi, jyst siaradwch, ac yna nwch chi deimlo bod chi'n rhyw fath o'r rhyddhad. Felly mae'n bwysig iawn ar mwyn cadw'ch meddwl yn iach, siarad am sut ydych chi'n teimlo. Tip 4 ydy bod yn positif, bod mor positif ydych chi'n gallu, bod hynny yn rhoi pethau ar eich cyfryngau cymdeithasol i bod yn positif, darllen dyfyniadau, i jyst rhoi argraff positif a bod yn positif. Mae'n mor bwysig. Yn enwedig yn y cyfnod yma, mae'n mor anodd i gadw'n positif, ond peth gorau i wneud ydy cadw'n positif er mwyn
i cadw'ch hunan yn iach. A tip rhif 5 a tip rhif ola sydd gennym i ydy gwenu. Dim ots be da chi'n gallu neud i helpu'ch hunan. Mae gwenu mor bwysig am bod chi'n... Mae'n neud yn relisio endorphins a mae'n neud chi'n just teimlo mor hapus. Mae'n mynd o gwyneb blin i gwyneb hapus yn gwneud gwahaniaeth i'r ffordd da chi'n teimlo wir rwan. Felly dyna pam dwi'n credu bod chi angen cadw'n bositif a gwenu. Dwi'n gobeithio bod be dwi'n siarad amdan heddiw wedi bod o fur i bobl a bod y tipiau yna yn helpu bobl. Pethau gadw yn y cof dwi'n credu mwyn ymdopi yn ystod y cyfnod yma. Felly gobeithio nhw'ch chi gyd gadw'n saff a gobeithio bod chi wedi elwa o'r podlediad yma a diolch yn fawr i chi am wrando. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Gobeithio newch chi ymuno gyda ni ar gyfer yr un nesaf eto. Cofiwch dan ysgrifio ar gyfer hwnnw. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.